Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен 1-4 классенче вӗренекен мӗнпур ачана шкулсенче тӳлевсӗр апатлантармалли пирки каларӗ. Паян республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче столовӑйсемпе апат пӗҫермелли хатӗрсем ҫителӗклӗ-и? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Сывлӑха ачаранах упрамалла. Кунта тӗрӗс те вӑхӑтра апатланнин тӳпи пысӑк. Паян республикӑри шкулсенче вӗренекенсенчен 95%-не вӗри апатпа тивӗҫтернӗ. Шкулти апат хатӗрлемелли оборудование ҫӗнетме республика хыснинчен 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чашӑк-тирӗк ҫумалли машинӑсем, шӑнтмалли шкапсем, пӗҫермелли кӑмакасем ӗҫе те ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Апата та пахалӑхлӑрах хатӗрлеме май параҫҫӗ. Манӑн ачасем шкулта вӗренеҫҫӗ. Пӗри пӗрремӗш класра, тепри ҫиччӗмӗш класра. Вӗсем ирхине те ҫиеҫҫӗ, кӑнтӑрла та ҫиеҫҫӗ. Пӗрремӗш классем тата вӗсен тата полдник пур. Вӑл питӗ лайӑх ман шутпа, мӗншӗн тесен ачасен ҫимелле. Светлана Разумова каланӑ тӑрӑх, ачасем уроксем хыҫҫӑн кружоксене ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шкулта тутлӑ та пахалӑхлӑ апат ҫини ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӑл тӳлевсӗр пулсан вара ҫемьешӗн пысӑк пулӑшу. Перекетленнӗ укҫана ачасене аталантарма тӑкаклама пулать. 2019 ҫултанпа ача сачӗсенчи пищеблоксене те ҫӗнетме пуҫланӑ. Ҫак тӗллевпе республика хыснинчен 230 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пирӗн ача садӗнче ҫӗнӗ оборудование кухньӑра йӗркелерӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ оборудование пирӗн поварсене вӑхӑтне кӗскетме пулӑшрӗ. Ачасене валли тата тутлӑрах апат пӗҫерме пулӑшрӗ. Пирӗн ачасем сӗтел хушшинче савӑнса ҫиеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирожкисем, ватрушкисем тата хӑпартуллӑрах пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ оборудовани апат-ҫимӗҫӗн пахалӑхне упраса хӑварма та пулӑшать. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫырӑвне вуланӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ҫӗршыв ертӳҫи лартнӑ тӗллевсене Чӑваш Республикинче пурне те пурнӑҫлассине пӗлтерчӗ. Ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерме пӗлӳ ҫурчӗсем хатӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.